Hi, I'm Fulvio Marchese. In this video, I present two papers published in the Journal of Analytical Psychology in the spring 2021. The titles are Psychosis Symbol Affectivity 1 and 2. The first paper is about the psychogenesis of the psychotic condition. For us, on the basis of the psychotic disorders, there's a set of affective problems. The fragmentation of the cognitive system we can see in every psychotic patient, especially in acute condition, is a consequence, not a primary problem. The same idea that Jung presents in Psychology of Dementia Precox. In the second paper we show many clinical cases for comprehend the meaning of the most important psychosis symptoms, delusions and disperceptions. Furthermore, We present a pilot research project called Diabasis 2. Diabasis 2 was officially presented in Yap Vienna Congress 2019. Our theoretical and clinical approach is a revision of the most important Jungian author about psychosis, John Weir Perry. The main concept Perry expressed is that psychosis is a process aimed to the reconfiguration of the psyche we hope our work can help everyone who works with psychotic patients and looks for a different perspective about psychosis have a nice read bye